Hambai, dibor jorao tini chini social media ni takhuk tai bukhuk songno mamani bagwi belai belai paiphlaiya hambai. Tam hwnkhe chwng tini chini RD block, Hejamara RD block, 1 nong Simna, chini sir MDC Rabindra Debbarma ni seat ni bwrwi rok wngwi TWF ni oro central body ni bukhuk song wngwi, district ni bukhuk song wngwi chwng YouTube o nugwi tongo buino, sibani bukhuk song rokno nugwi tongo chwng. Oro chini bubagra ni mangkhoro bebak kwrwng kwrwng jaga ni borok rok phaiwi sapai obijan sapai khlai lai tongmani nugwi chwng chaitok kha bwkha o, chwng nogo tongwi tong maliya. Chwng phainani muchung kha chini bubagra 184 jon raja chai thamani mangkhoro chwng tini kurum kuthum khai bwchalaiwi chwngbo sapai de khai mano hwnwi chwng chaitok lai kha. Chini chaitokmani bisingtwi successful wngliya, tam hwnkhe chini bwrwi bodolrokni tini chini RD block o meeting choli thangkha. Meeting ni pore borok phaina hinwi kok rimani, abo hwnkhe chini kwbangma jora naisingna nangnai. Aboni bagwi chwng tei gari khungnwi rokno chwng wait khai maliya. Aboni bagwi bwkhao kisa kosto. Hai phano social media rok jokhon chwng bai kok duk kwrwngmani bisingtwi chwng tini malai phaikha, bongno belai belai khai paiphlaiya hambai ma rio. Tam hwnkhe chwng khao muchungo je chini bubagra songno chwng kapnani muchungo, bwkhao chwng muktwi yorwi tongo. Tam hwnkhe buini dophani simalwng rok hwnkha khe bwswk se naithok naithok, bwswk se kwchwng, suchi kwlai khe suchi khosai mano, hai khe tonijak baio. Chini 184 jon raja chai thamani pholo kai chini mungsa kaham sap sutura nukya. Ang abono koina muchungo je chini bigoto prosason khai thanai rokno chwng nukya de, chwng bwkhao bo tekto nangya de. Obo hai mangkhor rokno chwng kwchwng khai tisakha hwnkhe se kubuni jagani, kubuni desni borok rok phaikha hwnkhe bo chini bugra songni simalwng rok hinwi sinijakna rok khe tonna bo muchungjak baiya de. Ang borokno bigoto sorkar lai thanai rokno bo ang kobokna muchungo, tabukni ruling tong tongnai rokno bo ang kobokna muchungo je chwng kwrwng kwrwngni phaiwi jotoni chubachu baino, jotoni sohojogita baino chwng o chini mangkhor rokno, chini bubagrani mangkhor rok jahate dugunang naithok kai thinangni borok rok sinijakna twi khai chwng mukumu nukna twi khai chwng joto amchaini bwrwi bodol rokno bo wngwi ang kobogo. Chwng phaibai di, chwng nogo tongwi wngliya, chwng nokni thapani aming wngwi, nokni kuruma wngwi chwng te tongwi yok, aming wngwi, nokni kuruma wngwi chwng te tongwi yokliya. Chwng bubagrani chaitokmani jagao chwng bubagra chwngno kosogwi kobonwi ringwi tongmani jagao chwng tini kha bai khuk bai khaiwi bubagrano logi rilainai. Bubagra chwng bai tongo, chwngbo bubagra bai tongo. Chini ekmatro lama, chini thinangni lama hwnkhe chini bubagrani lamano chwng abono no muitu khai rina muchungo tini. Sapai obijanni bisingtwi phano ang ani bwrwi bodolrokno kaham khai message rina muchungo, tamo hwnkhe chwng sapai bai simi bo tongya chwng. Chwng chini bubagrano chwng logi rinani bolteno chini thinang, chini 2023 no bo kisa bwkhao muitu khaina muchungo. 2023 o chwng jahate chini bubagrani muktwi yormano chwng rangchak swnamna bagwi, bubagrani emangno chwng mukthang swnamna bagwi chwng chaitok lai de man, chaitok lai di, joto pare chesta khai di. Chini bukhuk chongno ang abono koio, chwng tam hwnkhe tini chini Hejamara RD block ni joto bwrwi bukhuk chong phai miya borokno bo ang message rio, tam hwnkhe poroboti dino jephuru phuru phano ang ahai tini jora mama ahai khaiwi ani bukhuk chong bo help khaipani wngthung, chini bubagra songni mangkhorno jahate chwng jotono mililaiwi kuchuk khaiwi kwchwng khaiwi chwng sinijakna twi khai chwng naisik lainai, chini abono naisikmung ang tei tam hin sanai, chwng tini chini tinini o phainai bodol rok borokno bo belai paiphlaiya hambai ma rio. Ang samani sate sate no borok bo hino bukhuk abole sama kok no kwlaio. Chwng thanai rogo bo nugwi tongo chini bukhuk Sibani, Prai somoino YouTube o nugwi tongo chwng bono, chwng bono kwbangma jora rina muchung phano ani aphuru sakmang rok hamya wng tongmani bagwi dol dol khai bolong hoklai phuru rok ang phai manliya. Tabuk ang phaikha, ani pore bo kwbangma amchaini bwrwi rok phaidi, kwbangma bisini bwrwi rok phaiwi chwng obo ahai khaino jogdan khlailaiwi saphai obhijano phaibaidi chini bubagra songni mangkhor jate naithok khai thanani bagwi. Ang kobokna muchungo tam hwnkhe chwng tini oro phaikha, chwng oro phaima bai simi bo chwng ta torjakdi, chwng buini bwswkango nukjakha hinwi bo ta torjakdi, chwng jotono bwkhao promise khaiwi chini bugra song chwng baino tongo hwnwi chwng bwkhao nahabaidi, borok puilani simi paithak jora oro nukya nograi khaiwi chwngno naikhlai tongo hwnwi chwng uansugwi tongo. Chwng je je phainai bukhuk chwngno ang koinani muchungo, chwng yago mungsa tujakya, khum tujakya, rang tujakya, ri tujakya phano chini bwkha bising bising baksa ba suri di, baksa ba jan jani suri mano suri di.